Ingdeng throk Jaipong Sports Association 2023 aningkan abaha kepathu ponji aphan pini mei padopon. Bangso ateng pen kevangji Vosik niphai throk arni pen kepathu pangcheng ponpo. Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen kabor-ipon lake Karbi Anglong arlo kedo arat atum setame kepathu ahin abang paphrang dun nangji pusi bor-ipon bomlo. Laso ateng pen ke-ongdung atum somindar adang along kepathu dun pen ason ason anong-e setame van bomlo. Lasonsi Jaipong ahavar along pen setame kepathu ahin kapaphrang dun thekji mene pu mathaponsi Jaipong Sports Association pen patirpi ponsi ingdeng throk Inter Club League kepathu ponji aphan kachesik chedang pangcheng pontanglo. Pini bangso kachingvai ateng pen Jaipong Sports Association arlo kedo kadokave 18 ateran do. Laso angbong pen pining 2023 asengkan abangke karlitang Sangvai Teronpi amen pensi pathu ponpo lapen bangso kepathu ponji along kedo-an dorde phophe ason amung anke rat asai klembangphu mate karlitang Sangvai Teronpi asupo Samsing Rongpi ahin pensi cherap chetodunpo. Nelitum pining lethot setame kedamtang ningkan pho ason thakthaksi pining ningkan throk akengkam nangkele along setame Jaipong Sport Association ahin pen nelitum kadokave kedo-an members lapen kadokave pen cherap chetusi field along kepangthai kepangjang pon asai setame nelitum petang-etlo. Lapuson kepathu ahin aning kehang pen ajok keklem kedam along nangkacherapdun thek aputhak setame Jaipong Sports Association amaiphu Longsing Hanse pen kachoro pajirpon. Lapen karlitang Sangvai Teronpi amen pensi nelitum non league abangke ladak kepathu abangke non tarik 6 arni pensi nelitum chengpon-ikpo. Lasi labangso karlitang Sangvai Teronpi amen pen kadokave cheparpu plang pen nelitum aphan nangkerap nangchetodun abangke alangli Samsing Rongpi henlo. Lasi alangliphan setame nelitum Jaipong Sports Association ahin setame chorolo. Langhin pen Sarpangri Ingti Kathar, Karbi Anglong Live.